Good morning! Good vibes kami sa aming sultana. Good vibes kami sa aming sultana kasi alam mo, maraming nagmamahal, may mga daming nagmamahal kang sultana. Something for Gwen. Ayan. Oo. Ayan. Sus guys, tingnan nyo guys, hindi ko alam paano yan lagay guys. Hindi ko alam paano yan, lalagyan ko pa yan ng mga balloon dyan guys. Oh. Na, mahulog ka igiining. Ay sus, wala pa kaming ligo ay. Naging sultan, imbis na sultana, ng sultano na. Ayan guys, ayan. Ay! Pati si Santo Niño guys, bibihisan namin guys. Meron niyang damit na yellow guys. Bihisan namin yan guys. Good vibes tayo guys ha. Good vibes tayo. Hi! I'm not done yet kasi mamaya na i-flex ko mamaya ang ano mamaya. Sus guys, ang gitara ko guys, di naman nakatago dyan guys. Hindi ko pwedeng baka mabali guys Kaya sabit ko na lang dyan guys. Ayan na, Merry Christmas! At mamaya na. Mamaya na kasi hindi pa ako tapos. Si Sultana yan guys. Ayan, upuan niya na maliit guys. Ayan, wala sus ko, wala pang ligo si Sultana. Mamaya na lang ha. Mamaya na lang ha. Oh, love you. Bye-bye guys. Good vibes. Good morning.